Tulha phat na hin video chomcha khat nei kihoulim khom u tiuvin, chea nei kihoulim khom diu chu ahile, galmi teu hi itobanga pansa uva, itobanga pan la u ham ti ho chu tunia nei kihoulim khom ding tin, mi thusei themlou tah hijongle vang, tuni chana ka video eina vetpi ho jouse chungin kipa thu avel vel in kahin sei. Mi bangin sei them deh deh leng ijat pi hin nei vet ta diu vem. Mi banga sei theilou kahi vanga tuni chana hin ka video neina vetpi ho hi kagel a le kakipah mama jengin, bol thei peh thei imacha dang a kanei pon hinla, nangho support na jal a hichan hi kaphah ahi chun tunung tuban jong le nei kithopi jing diuvin kahin temin ahi. Tuni ga kihoulim kha uva chomcha khat a kahin houlim chu hiche tin, tuni kahin sei ding chu ahile imacha dang ahipon. Tuni chun Ukeng ne numei ho hin sepai te hi, hita hi abulu ngap chan hiuvin na, amahon suhset dinga abol u ham ahilouleh gari chunga po hitobanga kaldoh, army gari chunga hitobanga kaldoh ngam mite, igalmi te hijongle, mite copy thei atam atam ahin na. Asetna lai lai chu copy ding kati ahipon, athilbolnau ho hi hoitah, eiho jong copy thei tamtah um ahin galmi te a kona hin na. Ajou thu sei ahilou chu vang chu copy in kati ahipon. Lahna thei chacha chu i copy thei. Mite hin tobanga hi security force ho hitobanga hi ti ngapcha, hitobanga kibotpi ngapcha, hitobanga bol ngapcha ahiuvin na. Eiho hi kaga kisinmona ahipon, eiho lang hi aum tengle gal a pat a ave hi akitamin, gal a pat a hita hi ivet tho uva kichaisa jong, amaho vang igalmi teu numei ho hi ve leu chu vetton umtah ahiuvin kasei phatna ahipoi na. Amaho umchan hi ve leu chun amaho hin screen a hung kakoi in video ho hi, hitobang chan geiya hi amaho hin gam le nam a dinga hi pan nasatah la ahiuvin na, imacha mu lou diu vang. Eiho bon hitobanga pang ngapcha kium lou, eiho thilmu di ahilouleh eiho government koma i demand te bon tobanga hi pang ngapcha lou, amaho imacha mu di umlou, ahivanga tobanga hi amaho pang ngapcha ahiuvin. Hijeh chun mite umdan hoitah in ve leu chun, mite hi itobanga gam le nam a dinga pang hiu ham, mite hi itobanga alamkai ahilouleh amipi dinga itobanga pan la u ham ti ho hi hoitah a kigeldoh thei ahin. Eiho hi film tho ibang un, eiho hi agollhang te dan dan a hin ga kisim ta diu tiuvin. Ukeng ne ho kha abet dan in ga kisim un. Abet te abul langa hat mong hiuvin na. Atopna le agollhang te hung kihat ding ahi ti hi eiho hin igel u ham kati nom in ahi na. Amaho hi abet te dan a igel uva, eiho hi agollhang te dan, last fighting phat le agollhang pa hung hat ding ahi ti ahi. An do dan a khu eiho hi ipan ngap ngap u ham chu kihepoi hijongle. Chua kaga sei nom pen chu imacha dang ahipon. Security force te ve ta, ahilouleh center force te ve ta. Amaho hi igamsung ahilouleh Kuki chate chenna ve leu chun jan hi masang chun thusoh chun ve leu chun loibol lah a hung chun. Ahile jingkah langa CRP lang ho hin operation ho hi abol ahiuvin. Operation abol chai chai uva jan jingkah a hi Tangkhul terrorist hon hin bot ahin kap pai ahiuvin. Hita chu akap pai a le amaho hi kithukop ahiuve tina chu um ding ahin na. Amaho hita hi security force ho hin amaho hin khosunga gavalut jiuva hitobanga mi hi itobang bang um u ham, ini jat tobang ham, mi hi mi chalo dan a vet u hin government sepai kiti chu ngol lou hel hi a. Government sepai kiti achinga chinga eiho pha jou ding te hilou hi. Amaho hi tia amaho hoitah hiche Tangkhul terrorist ho kithukhom ve kiti le kijou lou ding hin amahon operation abol chai chai a hi eiho eikap pai ahiuvin. Ahile tuni chana hin ve leu chun Tangkhul umna lah ahilouleh Milong umna lah khun ve leu chun tuni chana operation abol kha uvam, tuni chana hi hitobanga operation che uva center force hon bol kha uvam, bol kha nailou hi. Ipi dinga bol kha lou ham tile nupi, tua Meira Paibi nupi kiti le Ukeng ne te nupi ho khun ve leu chun akhosung jeng cha hung lutsah lou ahiuvin amahon. Hitobang chan dia chu pan ajeh chu sepai in operation abol thei thil kiti chu thu le la hung tam ding, chuban le itobang bang thil um ham, mi itobang bang um ham, ti ho het thei ding ahi tia amahon hoitah chu koimacha security force hihen lang koi hijongle akhosung ahilou, agamsunga chu lutsah lou ahiuve. Hitobanga hi pan la ngai, galbol ihi ngal a le tobanga hi pan bol ngai ahi na. Galbol khi ahivanga chu kigin ji ahilouleh Mo kium thim thim jong chu imacha hilou. Na kigin lou kah min nan bol chet chet jeng jiu tabang chu ahin. Ima jouse lim gei a cha um ding, chuban le min ei kap hijongle, mi hung ente ti hi hoitah cha, i lungthim hi limsa deu sa um ding, umna hi kiging jing tah um ding hin, a mipi hen lang a koi hita jongle. Eiho hi thil i bol a le kiginna umlou, ahilou imacha umlou, hitabang a chu i che jeh uva, tuni chan a hi eiho hi i genthei i hahsat u hiuve ti jong lang jou hih inge katin na. Hijeh a hi, tutung tuban le hoitah kiging u tiuvin, kigingsa dem in um u tiuvin, i khosung hen lang, i gamsung hijongle koimacha hi mo chot lut lut sah poute. Kol nahsao hi tah ta, ahilou koi hi tah ta. Koimacha jouse, mi jouse koimacha mo i khosung, i vengsung i chot sah sah lou ding ti chu. Tunia chomkhat lima kahin houlim hintin. Tua kasei ma banga chun nupi hon ve leu lai sepai pa gari chunga suhset go bang jeng hi na. Chomkhat chu min don sei le suhset go ve bon ti nalai tabang chan dia chu mi gari a kaldoh uva hitabang a chu min abol ngap chan hi ni chun mite umchan dan hi kivet ton u ti ve, mite um, eiho chun henge tabang lom lom chu bol hijongle mite thil phalai lai cha hin kila u te kati nom in hi, hijong tunia ka video hi sao behseh kasem nom lou hin, sao behseh sem a le koimachan ve nom ji pon hi, chomcha cha kahin sem hin. Cha chun seikhel, seival um intin, chu chu kingaidam u tiuvin. Ajeh chu thil hi phat dinga kasei ji ahi, seikhel, seival jong hung nom ji chun, chu chu kingaidam u ti kati chu, ka viewers ho le ka nam mipi ho chunga ngaidam kahin thum in hi, hijong tunia dingin hichan hin chai tai, nabon un damsel tauvin o.